السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله. الصلاة والسلام على خير خلق الله، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sadhâjâ padâna para kiyaè, para asatidz, ghuru-ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh aghâma, tokoh masyarakat, rahimani rahimakumullah, sè kasamadhâjâna sè sanget abdhina amolja'aghi, langkong-langkong salèrana sè molja Kiyaè Jazuli, salèrana sè molja Kiyaè Haji Abdus Syukur, tor jhughân Al Ustadz Bunasin, tor ghuru-ghuru ngajhi sè laèn, ustad-ustad sè laèn, tokoh aghâma sè laèn, ta' langkong ta' bisa nyebbhut asmaèpon ajunan sèttong per sèttongnga, nangèng èsto ta' ngorangna rasa hormat tor ta'dhim abdhina dâ' kapadâna. Aparatur pamarènta, baik militer maupun sipil, sè jhughân sanget abdhina amolja'aghin. Shahibil farah was surur, tuan rumah sakaluarga, èngghi ka'dinto Bapak Mulyono, Maryono, Bapak Maryono sakaluarga malar mandhâr ponapa sè èparnyo'onnaghin, sè èkahajhât tor sè èkaterro dâ' kana' potona ka'dinto asarengnga kalabân ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamantan sè duwâ' sè ampon èakad nika Yuda Risa Andika asareng rakana Saifullah ka'dinto malar mandhâr èdhâddhiyâghina lakè binè, pasangan jhudhu bhâris dhunnya akhèrat. Ta' loppa jhughân kaluwarga bhisan sè rabuna dhâri Nangka'an sè jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ca-kanca shalawat Jam'iyah Shalawat Al-Ghazali sè rabuna dhâri Kebbon Agung, salam kompak selalu, semangat selalu è dhâlem bersholawat, tor ngatorraghin cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè palèng istimewa è lagghu arè samangkèn ka'dinto, èngghi ka'dinto ajunan sadhâjâ para rabu, para konjhângan sè ampon èatorè sareng tuan roma ngalèngghi'in, ngalongghuwin ka'dinto pangghunan tor kalongghuwân, malar mandhâr sè rabu è ka'dinto ngaollèya rahmat tor kasih sayangnga dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr ghi' èpabherkaddhâ omor, ghi' èpabherkaddhâ odi', malar mandhâr abâ' ka'dinto ètakdir sareng Ghustè Allah sebagai manusia sè odi' è dhâlem kabâdâ'ân barokah, tor adhinggâllaghin dhunnya ka'dinto dhâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Para rabu, para hadir sè sanget abdhina amolja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin, è lagghu arè samangkèn Pa' Maryono ka'dinto manika pottrèna sè anyama Yuda Risa Andika sareng orèng lakè' sè anyama Saifullah. Bâdâ orèng Saifullah nèka. Dhâddhi pottrèna Pa' Maryono anyama Yuda Risa Andika ka'dinto ampon èakad nika sareng orèng lakè' sè anyama Syaifullah. Kalabân ikatan sè sanget lowar biyasa, parjhânjhiyân sè sanget lowar biyasa, ètèbâna Syaifullah ka'dinto ngoca', ajâwâb dâ' pangolo, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha." Narèma kaulâ dâ' kabinna bân nikana Yuda Risa Andika binti Bapa' Maryono kalabân mas kabin sekian dibayar kontan, berarti alè' Saifullah ka'dinto andi' parjhânjhiyân langsung sareng Ghustè Allah. Pangolo ka'dinto bâkkèlla Ghustè Allah. Mangkana pangolo sabellumma ngakad nika, ka'dinto adhâbu pangolo kalabân pangantar, "Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'ruf au tasrihim bi ihsan." Dhâddhi ka'dinto awalan sè èdhâbuwâghin pangolo, "Uzawwijuka ala ma amarallah." Engko' manika'a bâ'ân attas parèntana Ghustè Allah. Dhâddhi pangolo ka'dinto ngoca', "Engko' manika'a bâ'ân attas parèntana Ghustè Allah." Dhâddhi manabi kamantan ka'dinto ampon èakad nika, otomatis sè lakè' ka'dinto andi' parjhânjhiyân sè anyama mitsaqan ghalidha. Parjhânjhiyân sè sanget hebat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dhâri ka'dinto, mon pon narèma sampèyan dâ' nikana bân kabinna Yuda Risa Andika, tolong jâgâ ongghu Risa, lindungi ongghu dengan keamanannya bân perasaanna. Paham? Nèka sebagai orèng lakè'. Marè èakad nèka pas mabâdâ walimah akadhi ka'dinto. Marè èakad, pon. È bilâ sè èakad? Ghellâ' lagghu. Mangkèn mabâdâ walimah saamponna èakad nèka. Walimah ka'dinto, intina walimah èngghi ka'dinto tasyakkuran. Abâ' ka'dinto nyokkorè nè'mat sè bâdâ attas pernikahan sè ampon èlaksana'aghin, abâ' asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Tanyaman tasyakkuran, èkennal kalabân walimah. Mon ngangghuy sabun ka'dinto ènyamaè ulem-ulem, ka'dissa' dhâri walimah, kata-kata walimah. Ponapa walimah? Pesta, perayaan, neng-sennengngan karna akabinna sampèyan, anikana sampèyan bi' sè binè' ghellâ', ka'dinto sebuah kebahagiaan sè sanget luar biasa. Aponapa? Dengan pernikahan, ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bhâkal atamba. Mangkana, misi pernikahan ka'dinto salah satunya adalah menambah ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana embiyan kodhu andi' misi bânnya' ana'. Ra-kèra sanapa? Ana'na sampèyan. Mara. Mon nyombhângnga jhâ' ghung-nangghung, yâ. Nyombhângnga bârâmpa ka Rasulullah, ommat arèya? Hah? Dhâdhuwâ', noro' kabbhi. Keluarga. Anèka mon ana', mon orèng samangkèn tako', Pa'. Tako', ta' enga' orèng lambâ'. Mon samangkèn, andi' dhuwâ' pon sial. Mon lambâ' nèka, lalèma', 10, ta' kobâtèr. Napa sè èpèkkèr, mangkèn? Cè' nèka bâlâ. "Iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih." Mon sampèyan akabin, iyakunu fuqara, lamon fakir, lamon malarat, lamon ta' andi', yughnihimullahu min fadlih, Allah bhâkal masoghi. Patennang, ana' nèka pon bâdâ rejekkèna. Karna prinsippa orèng lambâ' nèka, Pa', parcajâ ka Ghustè Allah, dinah ana' rèya la bâdâ rejekkèna. Ana' rè bhâkal odi', ana' rè bhâkal ngakan. Mangkana mon orèng lambâ', Pa', bânnè ghun ana'na sè bânnya', binèna, Pa', pampa' sanèka. Abângkè. Bâ'na jhâ' akal-pokal, kè. Iyâ, sèttong bhâi. Tapi anak sudah banyak, itu sudah bagus. Menambah umatnya Rasulullah. Nèka. Dimma bâdâ walimah, mangkana walimah ka'dinto, Pa', inti dhâri walimah, anapa kamantan ma' èolok kaadâ', sampèyan malè onèng. Sè partama, a'linun nikah, umummaghi pernikahanna ghellâ'. Mangkana kan orèng, sampèyan orèng Nangka'an, sè èonjhâng orèng kanto kabbhi ta' onèng sè anyama Saifullah enga' napa. Ah, pas èpakalowar sareng Tuan rumah nèka sè anyama Saifullah, Pa'. Dhâddhi mon Risa, Pa', pas gonjhèngan atabâ abhâreng asareng orèng lakè' nèka, nèka robâna. Soalla sè anyama Saifullah ka'dinto bânnya'. Dhâddhi nèka nyamana Saifullah, robâna enga' nèka berarti nèka pon lakèna. Sanèka. Dhâddhi malè ta' dhâddhi fitnah. Mangkana bâdâ walimah, jhâ' dinah ngètek. Heeh, bâdâ walimah. Dhâddhi kodhu kaadâ' sanèka. Sè nomer duwâ', ponapa inti dhâri walimah? Èngghi ka'dinto nyadhâkaè bângaseppona. Kalabân ponapa? Adhâ'âr. Adhâ'âr. Ghânèka sadhâkana bângaseppo. Artèna napa? Bângaseppona jhâ' kaloppaè. Mon can orèng lambâ' jhâ' ghun enga' ka asèl, paenga' ka asal. Karna bâdâna abâ', karna bâdâna bângaseppo. Dhâddhi èsadhâkaè bângaseppona, ma'lè mèlo ghânjhârânna. Paham? La marè adhâ'âr, ajunan ka'dinto adu'a, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Marè sanèka palèman, nèka walimah. Mangkana mon pas walimah bâdâ ghi' nga' nèka nè, mau'idhah, ceramah, tausiah, apa la nyamana dâ' iyâ. Èkapaghellin kadhâng, ghi. Iyâ. Ma' abit. Abit ceremi kèya. Iyâ, kadhâng. Iyâ. Dhâddhi inti walimah ghun nga' ghâru, Pa'. Èngghi, Rasulullah ka'dinto ketika menikah Siti Fatimatuz Zahra radhiyallahu ta'ala anha, dhâddhi ngonjhâng. Ngonjhâng orèng, èpakon adhâ'âr, ètabbhuwin hadra, marè saka'dinto adu'a, marè adu'a, palèman, selesai, ka'dinto walimah. Aponapa ma' ghi' bâdâ mau'idhah è jhâman samangkèn? Karna ka'dinto ghi' nyar-anyaran polana. Menikah berapa kali kau? Pertama. Pertama, ongghuwân, man. Iyâ. Karna pertama, ghi' kodhu berri' nasehat nèka. Berri' nasehat. Mon ajunan ta' manabi, Pa'. Mangkana kaulâ, mon konjhângan, Pa', ajunan sè èonjhâng nèka, sanaossa pon ko'-roko'na, silahkan, èngghi. Kong-jhurukongna abhânta'a ghi' ta' masalah, sè penting nèka kamantan anyar. Èngghi, kenapa? Profesor, doktor sekalipun ketika dhâddhi kamantan anyar, gendhengnya kalian, Pa'. Karena tidak ada di buku materi dan teori itu. Karena praksis atau praktek itu hanya bisa didalami oleh orang yang pengalaman. Mangkana bâ ngoca', "Experience is the best teacher." Pengalaman adalah guru terbaik. Bân mon ta' pengalaman akabin, adâ'. Ngadhebbhi rèng binè' posang, yâ. Coba, mon rèng binè' ngoso' è bâdâ remma. Hah? È bâdâ remma. Bâjâ wat-magawat, jhâ' enga' sè apacaran, mon apacaran saling marah, sè binè' marah, embiyan marah, kita putus, bâ, mon akabin jhâ' cem-macem, lè'. Adâ' konsep ngajhi. Dhâddhi, mon pon anikah, semuanya konsepnya sesuai dengan aturan hukum dan agama. Paham? Mangkana èkabâlâ. Ompong biyân ghi' ngodâ, sènga' jhâ' pang-ghâmpang ngoca', "Kessa' bân, molè ka embu'en, molè ka eppan." Pèsa rè la molè. Berarti pon adâ' rè la. Firok rè berarti la. Bi' engko' bân, tadâ' engko' bân satèya bân, tadâ' bi' engko' bân. Adâ' rè la, jhâ' kamaèn ghânèka. Paham? Artèna napa? Orèng lakè' kodhu sabbhâr ngadhebbhi orèng binè'. Tadâ' orèng binè' nèka, Lè', sè ta' ngoso'an. Tadâ'. Tadâ' orèng binè' rè, Lè', sè ta' ngarèya. Apa ngarè? Dâi, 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 yâ. Hah? Iyâ, mon satèya Risa ta' kèra peddhâng. Arapa? Mon ghi' kamantan anyar sè peddhâng rèya bhâghus malolo. Kau di mata Risa, baik semuanya. Risa di matamu, baik semuanya. Ketika la ollè sataon, buru kenal sama kenal, tahu karakter masing-masing, terkadang ada pendapat dan pemikiran yang tidak sama, bagaimana cara menyeimbangkannya? Dâ' iyâ. Mon ceremi dâ' remma. Wi ngarowa. Iyâ, mon satèya. "Yang, kopi, Yang." "Oh iya, siap, sayang." Dâ' iyâ dâteng. Mon sataon, Lè', adâ', Lè'. Mangkana pertanyaanna duwâ'. Terro orèng binè' sè sabbhâr, apa sè ngoso'an? Pèlè, pèlè. Sabbhâr. Oh iyâ, èkabâlâ tipa. Mon terro orèng binè' sabbhâr, jhâ' palako. Sèttong, jhâ' palako. Siap? Ongghuwân. Ngartè intina kalakowan, sudah. Iyâ. Jhâ' palako molong cabbhi. Iyâ. Jhâ' palako nyessa. Ra-kora. Sapowan. Abhâlânjhâ, nganju ana', atana'. Siap? Bâ' ma' ghellâ'. Bâ' intin kalakowan nga' nèka, Pa'. Mon ghi' èpalakowa orèng binè', mon ghi' rowetta, kamma nganju ana'? Èngghi. Marè nganju ana' ghi' atana', marè atana' ra-kora, marè ra-kora nyessa. Pas empèyan ghi' nget-nengnget ka orèng binè', wajar. Apa polè mon dina'an, rè', dina'an, arèya, semuanya itu Wonder Woman, wanita kuat kabbhi mon neng dinna'. Arapa? Molong jhâghung ghi' lè'. Bâi, molong cabbhi. Mungkin. Bâ' dhusa orèng lakè'? Iyâ ta' dhusa, Pa'. Pokokna sè binè' ridha, intin nga' ghâruwa, Kang. Engko' bâng megghâr ta' notop la, Kang. Engko' mon ta' alako, ta' notop jâ, Kang. Saompama rèya. Bâ' iyâ la, Lè'. Engko' ta' maksa bâ'na la. Engko' ridha alakowa, abhânto bâ'na, nolong bâ'na. Ta' napa. Èngghi Sayyidah Fatimatuz Zahra, pottrana Ghustè Kanjeng Nabi, rajina Sayyidina Ali ka'dinto, bân arèna nolongè Sayyidina Ali aghâlluy teppong aghâbây roti, Pa'. Astana takèr kasar, astana takèr kapadhân Siti Fatimah. Arèya. Iyâ, kèng mon bisa la, Lè'. Dâ' iyâ. Mon bisa. Iyâ, mon la kapèpèt, mon la andi' ana' tello'an, sèttong mondhuk, sèttongnga sakola, sèttongnga ghi' kènè', Lè'. Iyâ, tadâ' la. Dâ' iyâ. Otomatis jiyâ terjun, sè lakè' nyaka', sè binè' molong jhâghung, Lè'. Ayo, Lè'. Iyâ, la biyasa rèya, la. La dâ' iyâ, kan, maksodda. Iyâ, ta' apa-apa mon ridha. Tapè jangan menuntut wanita untuk sabar. Kalau wanitanya seperti itu, ya, mon binèna Raffi Ahmad, ya, sabbhâr malolo, ya, sabbhâr, ra-kora, sapowan bâdâ, ya, Raffi Ahmad dâteng alako, wah, bâ'ân, Yang, iyâ. Ta' kèra, Yang, toju', Yang, ghâbâyyaghin kopi. Ya, mon di bâ'ân, bâ'ân palako, ya, ta' bisa. Sokason dâri sabâ'ân. Nyo'on rebbhâ, Pa', nyobâ' rebbhâ. "Lè', kopi, Lè'." Sè binè' ghi' buru dâteng kèya, Pa'. Dhengnga raos sè binè', bâca aghâjâ' sampèyan. Iyâ, èbâles, Lè'. "Ghâbây dhibi'." Yâ. Pas ngoca' sampèyan, "Wo, ma' wanita durhaka, bân. Istri durhaka." Jhâ' ngoca'an sè lakè' polana. Wah, iyâ. Jhâ' la tao sè binè' la pendhet, la kaso ghi' ro-soro ngono. Dinah ngaduna dhibi' na Bang Aman, wè, Lè'. Wah, iyâ. Wah, iyâ, Pa'. Iyâ. Iyâ, ini. Mon terro orèng binè' sabbhâr, iyâ jhâ' palako. Iyâ jhâ' manyassa. Di bâdung tèdungan malolo sabbhâr, Pa'. Iyâ, mon ghi' manyassa, abi bân iyâ la jhâ' ngarep sabbhâr. Artèna napa? Sè lakè' sè kodhu sabbhâr. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Sè lakè' dengan semua kemampuan orèng lakè', mon bisa, tolong jâgâ dua hal dâri orèng binè'. Sèttong, jâgâ harga dirina orèng binè'. Sè nomer dua, jâgâ perasaanna orèng binè'. Karena orèng binè' nèka, Lè', sangat peka dengan perasaan. Tersinggung sakonè', nangis orèng binè', ngoso' orèng binè'. Mangkana jâgâ. Arèya sè serrèng. Orèng lakè' ngoca' sakeccap, "Bâ'ân ma' ta' entos," arèya la èkaatè. Èkaatè bân orèng binè'. Mon rèng lakè' ngoca' ta' entos, kalala' ghellâ'ân. Tapè mon orèng binè' nèka langsung maso' ka atèna, nèka èsempen, èsempen sampè' mon la peggel orèng binè', arèya sè èkoca'aghi dhâggi', dumpa rè dhâggi'. La mangkana, jâgâ perasaanna bân harga dirina. Paham? Jhâ' atokaran, Lè'. Jhâ' atokaran. Paham? Mon bisa jhâ' atokaran, iyâ kèng kehidupan itu, Lè', mestè atokar. Kèng ghulâ karo masènga, mon atokar, sènga'. Ghulâ masènga ka sampèyan, mon atokar, sènga' mattowa, orèng towa dâ' remma sè ta' taowa. Paham? Mon mattowa bân rèng towa tao, pas ikut campur di dalamnya, kadang-kadang nikah yang membuat keluarga retak, Pak. Anapa lakè binè ma' bisa, Pak, ma' bisa alaènan? Kadhâng mertua atau orang tua terlalu ikut campur ke dalam urusan rumah tangga. Èngghi, sehingga napa? Tidak ada kesempatan untuk memecahkannya secara dewasa, Pak. Lakè binè torot pon, dhigghâl pon. Sanaosa orèng towa bân mattowa onèng jhâ' atokar nèka, sè Ipul nèka bân rajina atokar sampèyan. Dinah, empèyan nèng ma' ta' onèng. Biarkan dia menjadi laki-laki yang hebat, yang bisa memecahkan masalahnya sendiri. Mon nyanyi-nyanyi ètolongè. Wah, dinah ra la rèng binè' nga' rowa, compama rè, ta' ollè nga' rowa. Dinah orèng lakè' nga' rowa, apa rowa, tan, jhâ'. Anan anu, apa tèngghi nyarè bâ'ân ghiyâ la, la. Bâca aghâjâ. Intina napa? Wasit, Pak. Orang tua dan mertua sebagai wasit, kecuali pelanggaran sudah terlalu, baru kartu merah diangkat, liprit, langsung peluit, Pak. Prit! Ya. Mertua dan orang tua arembhâk, pas. Bânnè arembhâk bân manto. Mertua, orang tua arembhâk bârâmma sè saè. Paham, Lè'? Sehingga ongghuwân bân cinta ongghu ka Risa, Lè'. Senneng ongghu, ta' kasta mèra kabin berisa. Mar kotanya, ta' kasta. Enten ongghuwân, ya? Iyâ. Nèka, Pak, lakèna Risa mangkèn, Pak Saifullah. Nèka. Di embiyan moto kamma, nèka pon lakèna. Pa'-empa' nèka kalako. Kat-singkat, bhâi. Pa'-empa' nèka kalako. A sokkor, A bhâjâng, A lako, A bhâktè. Paham, ghi? Sèttong, sokkorèn, pon. Napa bhâi? Mèna lako. Lako napa? Sales. Bayarannya cukup untuk membelanjai Risa? Mon ta' cokop? Ngènjhâm ka mattowa, lè'. Wah, ta' sir. Ta' pènter jâ' ghi. Iyâ, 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 iyâ. La, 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 todus. Sokkorèn sè bâdâ, paham? Ajari istrimu untuk bersyukur, "Lè', engko' bâlânjhâna sakèyan. Panarèma, yâ, Lè', sokkorèn, Lè'. Dinah tèkala 5.000, Lè', saarè. Penting arèya halal." Ajhârin nga' nèka, didik, ghi. Sè nomer duwâ', abhâjâng. Paham? Anapa? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orèng mon pon tako' ka Ghustè Allah, ta' adhinggallaghi bhâjângnga, ta' adhinggallaghi ibadana, insyaallah kabbhi jalan keluar di dalam kehidupanmu Allah jawab. Kesulitan apapun, Allah jawab. Paham? Yang ketiga, alako. Alako, men, kan? Di sales. Mon sales ta' nutut, dhemma, nyarè jalan lain, jalan lain sè dâ' remma jârèya. Pateppa'. Lako. Jangan gengsi, Lè'. "Aku sales biasanya, aku pakai sepatu, kalau aku ke sawah, aku gengsi." Ella! Mon bisa ella. Oh, bâdâ orèng ngajhâk nyaka', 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 Lè'. Bâdâ orèng ngajhâk ngolpat, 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 Lè'. Arapa? Ta' harus pakai sepatu pantofel, Lè'. Ta' harus pakai dasi pekerjaan itu, ta' harus pakai jas mewah. Kenapa? Sè penting halal. Ajunan, nyaka' bân arè, molong jhâghung, ngolpat tebbhu, nebbhâng tebbhu, ta' masalah. Kèringeddhâ ajunan èghânjhâr bi' Ghustè Allah. Ta' harus pakai sepatu, berdasi, berjas, ta' masalah. Tèka pon berdasi, berjas, asepatu, Lè', mewah semuanya. Tapè macowettan pèssèna ra'yat, ghâbây apa? Iyâ, ngola ko nyaka', tek, tek, tek. Nè, tèkala bhulleng, Pak, èngghi, Pak, tèkala celleng, aghruwaghi, ècatet, Pak. Maso' sowarghâ. Rowa, kèringet rowa lè, maksodda. Iyâ, nyèles, pajhujhur nyèles. Dhâggi' bân nyepper ka bârung. Iyâ. La, enga' nyèles. Sè terakhir, abhâktè. Abhâktè ka rèng towana sampèyan. Ghi, jhâ' nyakè'è rèng towana. Rèng towana bâdâ kabbhi. Jhâ' sakè'è ebhuna, jhâ' sakè'è bapa'na. Mattowana, jhâ' sakè'è kèya. Mattowana sampèyan sèra nyamana? Pak Maryono, ana'na sapa? Can cinta ka Risa, ma' ta' tao kambana. Kodhu tao. Oh, iyâ, kodhu sarè, Pak Maryono. Mon cinta kodhu sarè kabbhina. Kas ka ghuruna, ghuru ngajhina, ghuru sakolana sènga' abhâktè. Serrèng entar sampèyan ka ghuru ngajhina? Bilâ? Mon tellasan, bu sataon sakalèyan, nè. Bu, arèya. Apa, è? Iyâ, Pak Guru Suli, rè. Ghuru ngajhi. Wah, Ki Syukur, Ki Haji Syukur. Arèya ghuru ngajhi, adâ'. Ta' ngop-nyongop sakalè, sènga' congo', rè. Iyâ. Dhâddhi mon terro barokah karo rèng towana, mattowana, ghuruna, insyaallah pon barokah odi'na sampèyan. Torè, Pak, du'aaghin nèka, Pak. Du'aaghin. Marèn ghi' ngallè sampèyan nèka. Du'aaghin nèka, ajunan èyatorè ka ka'dinto kaangghuy adu'aaghin kamantan. Torè noro' ghulâ sadhâjâ. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ijma' bainahuma fi khair. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto sè bisa èatorraghi abdhina, ta' langkong anyo'ona pangapora. bilâ ka'dimma bâdâ pamator otabâ tèngka sè korang nyayaghin pangghâliyân para ajunan, otabâ nyinggung parasaan para ajunan, abdhina anyo'ona pangapora sobung bâtessa. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.